bas kesempaten e, Mama, Mami, silih impal dingen turangku, erpenungkunen kami man kam. I bas beringin enda, ntah lit denga kade-kade, ntah sepe biak kalimbubu, si langa seh bahan ndai tenah. Erkata kam man kami man anak berundu, gelahna i bas kesempaten enda, asa bancina isehken kami lebe kata tenah, nandangi kade-kade si mbelang nterem. E makana perdalinen kerna mama enda. Maka dingen, maka ndai mungkin bapa enda bahanndu jenda temanndu erbelas, tapi enggo me tangkas turikenna. E makana sura-surandu kerna mama enda pepagi, ku ja nge enda baba ras jumpa i ja kita. Oe, adi sungkunndu ku ja nge enda baba nindu, perjumpanta i bas wari si pepagi rencana Jambur Deli Persada Deli Tua. Janah ibuniken ate i kuburen keluarga i Sememe. Kerna ingan mama enda, enggo sikap ma? Enggo, enggo sikap. Ya. Ai. Enggo ersada arih kami kalimbubundu, maka pedalan nge enda pepagi, maneh-maneh bage pe morah-morah, terus ku benang si telu rupa. Ya. Janah sitik ndai lupa kami persingetisa, sabap ningen ninta ndai kam berkat pagi rumah nari jam 7.30 ipeberkat runggun gereja. Biasana kam je ka nge enda kalimbubu si mada dareh, lako nampeken bulang sebelum enca tama ku peti. Jadi enda keri gelah saling mengingatken kita gelah teh kalimbubu si mada dareh pagi, lampas pagi reh ku jenda lako namaken bulang man anak beruna bage ia. Ia ma, tapi beringin enda me sisehken nge kampil kehamaten nandangi kalimbubu tua, puang kalimbubu kami, Sembiring mergana ras Ginting mergana, nah, Ginting mergana ras Sembiring mergana, Sembiring Kembaren kena nungkun keriahen ukur puang kalimbubu kami, Ginting mergana bage pe ras Sembiring mergana. Ya, aturna pe bage nge, sabap enda ateta kam pedalin adat, jadi radatlah siban bage ia. Jadi, ersentabi rikut mehamat kami man bandu kam kalimbubu kami si mada dareh, kerna senina kami Barus mergana, Ginting mergana kam ras temanndu sedalan kerinana. Mama, mami, silih impalna turangku, enggo ndai pedalan kami kampil kehamaten, me enggo kam dung ngisap si ngisap man belo si man belo, Mama. Lit nge enda ate kami man turiken kami kerna sura-sura kami man bandu, i bas kelawesen senina kami i bas wari si ndai. I bas si enda, Mama, Mami, erpengarapen kal kami, adi kerna meriah ukur ningen, yakin kal kami labo meriah ukurndu. Saja adi menurut peradaten kita kalak Karo, adi kune enggo anak beruta lawes nadingken kita, ipedalin nge peradatenna. E maka enggo ersada arih kami anak berundu. Maka i bas wari si pepagi, ipedalin nge enda ate pagi, kerna tare-tare senina kami man bandu kam si ngalo maneh-maneh. I bas si enda, uga nge enda nindu. Bujur. Jadi, bagenda ia anak beru kami, impal. Ertina, gua kin sura-sura kena, gua maka mejile, maka berjalan lancar kerina, berjalan baik kerina, i bas perlawesen, kelawesen impal kami, bapa nia enda. Gua kap kena anak beru kami, makana mejile kerina acara perdalan kerina, artina kami pe kalimbubundu, artina, gua kap kena mejile bage saja kami terima bage ia, bujur. Termasuk nge enda senina kami nadingen Tugun Lolo. Maka bagi aturen kita kalak Karo kari enda, kerna tare-tare iluh e pagi, titipkenndu denga pagi man kami. Gelah katawari pagi tedeh atendu, banci kam reh ku jabu kami lako natapsa. Bage nge ndai kerna si enda, Mama. Ya. Dage enggo banci kami surut, Mama, gelah reh kami ku puang kami kap kalimbubundu. Ai temanindu kami, Ma. Si hamati kami, kam puang kalimbubu kami, emkap puang dareh kerna si nina kami Barus mergana. Sembiring mergana kam ras temanndu sedalan kerinana. Adi ndai enggo kami reh ku anak berundu emkap kalimbubu kami si mada dareh kerna si nina kami. Enggo turiken kami uga sura-sura kami. Maka i bas wari si pepagi, pedalin kami nge enda tare-tare iluh kerna si nina kami Barus mergana. Maka man bandu pe puang kami. Kai si ban kami nandangi anak berundu emkap si mada dareh kerna si nina kami Barus mergana, bage kang pagi ban man bandu. Janah i bas si enda la hanya untuk kalimbubu ras puang pagi pedalin. Pedalin kang enda terus anak beru ku anak beru menteri bage pe pinggan persadan man gamet. Jadi i bas si enda, nungkun nge enda kami man bandu kam puang kami. Adi bas kam uga nge enda nindu, aloi kata kami erbelas kam puang kami. Si hamati kami, kam anak beru kami, anak beru menteri kami. Adi morah ndai ningen, seh kal ate kami morahna i bas kelawesen anak beru menteri kami Barus mergana. Tapi idah kami, ersehen mata kami ngenen maka enggo erpala-pala kal kam guna ngerawat silih kami enda, maka enggo ianehken padan dat kami ndai berita. Bas si enda enggo pe turikenndu keriahen ukurndu emkap pedalan peradaten i bas wari si pepagi man kami, puang kalimbubundu. Tentu si enda, ya, i bas pagi pedalanndu tare-tare iluh nindu, enda meriah nge ukur kami, puangndu kami Sembiring Kembaren mergana ras teman kami sedalanen i bas wari si pepagi. Janah i bas berngi enda pe kerna kerehen kami labo denga enda sempa kerina, tapi tenah nggo me enda seh. Maka kurang lebihna enda me ngenca i bas berngi enda kerna kerehen kami. Menurut atur biasa ningen kami. Jadi i bas si enda kalimbubu kami, puang kami, adi nen berdasarken umur, anak kami duana enggo me enda patut njabuken bana. Saja ngenca mungkin erkiteken kesibuken dahin, ntah nina Tuhan pe kentisik nari nina ka, kam labo siangka. E maka, enggo ersada arih kami mulihi anak berundu ras anak beru menterindu kalimbubu kami puang kami. Maka kerna tare-tare iluh enda pagi, pinter nge enda babandu mulih. Sebab adi nen pe berdasarken umur ningen enggo maka layak berumah tangga kerna anak kami duana. Labo enda kap kami ngelanggar kerna adat. Saja ngenca menurut kebiasaan pe lit kang bage silakoken. Saja i bas si enda kalimbubu kami puang kami, i bas kesilapen kami, i bas erbelas ni man bandu, uga nge enda nindu. Jadi bagenda ia. Kami pe kalimbubundu, ertina bagi kataku si lebe ndai, adi enggo bage kap kam kerina anak beru kami enggo meriah kap kerina, artina enggo bage, artina makana mejile kerina, artina bagi kataku ndai, artina pokokna kami setuju saja kerina. Gua maka mejile, artina impal, maka bagi katandu ndai bebere kami enda pe ia banci ia sehat-sehat maka jumpa ia pagi ras temanna bakana. Pokokna aku pe artina kalimbubundu impal, aku pe mamandu, pokokna labo lit masalah. Sebab ietehndu, Adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng, seh kinigenggengenndu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Seh jenda ia sehna. Keluarga besar Barus mergana si hamati kami, kam kekelengen kami, pertua kami, bibi, beru Ginting ras agi-agi kami, bage pe keluarga besar Barus, la ketadingen keluarga besar GBKP Runggun Deli Tua, Jalan Rela, yang terutama ikut erceda ate i bas kesempaten enda. E makana man kam kekelengen kami, pertua kami, bibi, adi soal kerna kehidupan dan kematian, enda situhuna megati kal enda si jadiken sebuah hal yang ditakuti oleh setiap manusia. Bab orang yang meninggalkan kita, ataupun kalak si lawes nadingken kita e, mbue kal nge enda hubungan emosional sedekah enda si enggo ilakoken. E maka terutama man kam kekelengen kami, pertua kami, ras anak-anak, ras agi kami, kam nge enda si terutama si merasa kehilangan hubungan emosionalndu i bas selama enda. Jadi, i bas kehilangan hubungan emosional, em si erbanca maka turah ceda ateta. E makana i bas kecedan ate enda, em sebabna maka nina Kitab Jakup, ya, ningetken man banta kerinana, terkhusus man kam bibi kami, pertua kami. Maka nina Jakup ndai, makana, "O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban." Engkai maka enda iangkatken kami? Sebab terakhir enda kam, bibi kami, pertua kami, cukup penuh i bas pergumulen yang kam hadapi. Bage ia. E maka i bas pergumulen enda maka Jakup ngatakensa man banta bas paksa enda, "Sangap min akapndu." Ya. Engkai maka bage nina Jakup enda, i bas kita ngenanami percuban enda sangap siakap, sebab ietehndu kinitekenndu tahan ntah lang. Bage ia. Ngaloken kinata si jadi tepatna jam 10.45 menit nangkih-nangkihna matawari ku cigerna. Tetapi secara kasat mata siidah kami, kam pertua kami, bibi kami, teman kami sepelayanan, ras agi kami, bage pe keluarga besar, ngasup kam idah kami enda. Ngalo, nina tole i bas kitab Jakup ndai, adi ngasup kam nahanken tangtangen, pergumulen, percuban-percuban e, kam makana ikataken kalak si megenggeng. E maka, enda me ia salah sada gegeh man bandu, bage pe man banta kerina terkhusus keluarga besar Barus, maka kelawesen bapa kekelengenta enda, adi megenggeng ras tahan kita ngalokenca, teraloken kita perbahanen Dibata i bas wari si sendah enda, maka kam me kalak si pemenang. Bage ia. Pemenang e ngatakenca, ceda atendu salih jadi kemalemen ate. Berubah, bage ia. Lanai bagi kalak si la erkiniteken kam. Lanai bagi kalak perbegu, bage me ia. Lanai bagi kalak si la nandai Dibata. Tapi idah kami, kam memang benar-benar ngasup ngalokenca. Enda me gegeh, janah enda ka me jadi teladan man kami kerina, keluarga bage pe ras perpulungen kerinana. Perpulungen si paksa si gundari erceda ate, kami jenda i bas gelar serayan man kam, pertua kami, nande, kami ikut erceda ate. I bas paksa enda urak baligan naras i bas kita serayan. Jadi, naras. Jadi, ate kami jenda ngatakenca man bandu, kam nande kami, pertua kami, bage pe rikut ras keluarga kerinana, paksa si gundari seh man bandu. Ceda ateta, tuhu-tuhu ceda, mambur iluhta, tapi bas iluhta mambur enda tetap kita erpengendes man Tuhan. Jadi sope langa ilanjutken kami, bereken kami sada ayat man bandu. I bas kitab Yohanes 16 ayat 22, "Demikian juga dengan kamu, sekarang ini adalah masa kesedihanmu, tetapi Aku akan melihat kamu lagi dan kamu akan bersukacita, dan tidak seorang pun akan mengambil sukacitamu." Paksa si gundari kita mengalami dukacita yang amat sangat. Kebenen pergi untuk selamanya, tidak akan pernah kembali. Tentu, kita sebagai kalak si erkiniteken, jenda nuduhken maka Dibata mengingatkan kita kembali bahwasannya setiap makhluk hidup di bumi ini akan pergi, akan menghadap kepada Sang Pencipta. Janah poin si kedua, e mekap Dibata nuduhken uga belinna kuasana nandangi kegeluhenta. Ia me si erkuasa. Jadi sedekah enda, Bibi, enggo iupayaken. Ertambar ningen enggo itambarken. Ertoto ningen enggo sitotoken. Paksa si ndai enggo ibegiken Tuhan pertotonta. Malem pinakit naras enda. Tapi nina Tuhan, "Harus kembali kepada-Ku." Toto enda ibegiken Tuhan, saja ngenca kembali kepada pemiliknya, nina. Jadi, ate kami ngatakenca man bandu, ciba perbeben si bagenda rupana, ula iakapndu kam ngenca mengalami. Semua pasti akan menjadi mengalami peristiwa enda. Jadi, yang harus kita benahi ke depan adalah bagaimana kita hidup ke depan ini tanpa seorang naras kam lebe. Bage ka pe man agi-agi kami untuk ke depannya, bagaimana kita menjalani hidup tanpa Bapak. Jadi inilah yang harus, sesuatu yang baru yang akan kita jalani, yang akan kam jalani ke depan. Hidupndu ke depannya tidak ada lagi Bapak di tengah jabu ini. Begitu juga dengan anak-anak, adik-adik kami. Mungkin kalau ke Medan, adik kami Nia, nggak akan kam dapati lagi bapak kita, Dek. Bagaimana kita mengimani itu ke depan? Tentu hanya Tuhan Yesus jawabannya. Tek kami kam megegeh. Segala upaya sudah kam lakukan. Ngendesken kekelengen nandangi Naras enggo endeskenndu. Ya, cukup meminta perhatianndu selama ini. Tapi Tuhan bilang, "Cukup, sekian. Kekelengenndu e serayan," nina. "Narasndu e kubuat, ras aku ia. Ula atendu morah, sebab inganna enggo isikapken Tuhan. Ia la banci jumpa ras kita, kita pagi jumpa ras ia. Sipesikap banta, Bibi. Sehat kam. Megegeh kam, tatapndu aku, leben aku. Mampu kalau sama Tuhan. Saya yakin bibi saya orang yang kuat. Pasti sanggup melewati ini semua bersama anak-anak, tentu dukungan anak-anak semuanya. Tetap melayani, ya, bersedih pasti, mamburken iluh pasti, orang yang kita sayangi. Kegeluhenta ku lebe pasti akan merasa ganjil. Ya, ada yang kurang. Mulih kam pagi ku rumah, mulih melayani, lanai dapetindu pagi narasndu. Ku gereja pagi atendu taruhken aku nindu, lanai lit si naruhkenca. Ada hal-hal yang ganjil, tapi akan terbiasa nantinya. Yakin. Ya, jadi sehat kam, Bibi. Sehat kam, pertua kami. Tetap terus melayani. Inilah yang terbaik, kata Tuhan. Adi kerna bapak Nia, mak Nia, enggo sikap tek kita kematen me jembaten jumpa ras Dibata. Aku bangga man bandu, Nak. Berapa kali ku ketemu man ras kam, rusur jumpa. Uga, mak Nia, karena penyakit bapak Nia, enggo jelaskenndu man bangku kerina. Kukataken man bandu, siap kam ya, Nak. Kuat kam, megegeh kam. Rusur kita cerita-cerita, kerna uga nina kin anak-anak, Nak. Udah. Mak, di sini saja. Capek Bapak, kalaupun dibawa ke mana, sudah jelas sekali penyakitnya. Jadi pengakapku memang ketahuan penyakitnya itu langsung stadium akhir ini. Cepat. Cuman pernah kusungkun kam, Nak. Melo lit kam katakenndu man bapak Nia kai penyakitna mak Nia. Lang, Bi, nindu. Asal sungkunna asam lambung. Me bage nindu man bangku. Bagus memang. Ta memang sembuh, hilang penyakitna kerina, enggo iangkatken Tuhan. Angkatken Tuhan. Lanai nari lit si mesuina. Untuk kam pun Wendy dan Nia, nini bangga, Nak. Bangga nini. Bagaimana Nia pun udah datang ketiga kali nih ya, sejak sakit bapak di sini. Wendy pun setiap saat siap dia. Ke mana pun kata bapak, malah kubilang, kuja akapna senang, kuje baba. Dia mau pergi, mau pigi jalan-jalan katanya. Ke mana katanya mak Nia? Ke tempat Wendy kita. Sampai di Mercy saja udah kelelahan dia, udah kecapean dia. Kam bilang kayak gitu, ya udahlah. Pokokna sedapat mungkin mak Nia, kai pe nina ikut-ikut lalap, Nak, bage ningku man bandu. Biar nggak ada penyesalan, ikut-ikutlah, walaupun selama ini mungkin kam selalu membangkang dia. Tetapi dalam saat sekarang seperti ini, kai pe nina ikut-ikut, ula sekali pe lawanndu ningku bandu. Dan kam lulus, Nak. Tahu aku, kam begitu setia. Begitu setia kam sama dia. Kusungkun kam. Reh aku ku jenda, lanai megegeh erdekahna rurakna lalap gegehna. E bage nindu man bangku. Erdekahna rurakna lalap. Malah waktu ku ke rumah sakit semalam, sebaiknya mak Nia ya, nggak usah lagi lah dibawa dia ini ke ruangan ICU. Kasian loh. Tama kai debahan dadi, tama i selang-selang kai segala macam. Udah jelasnya kita penyakitnya apa. Cuman semalam nampakku, kalau dari 4.30 sampai 7.30 aku di sana itu, kulihat memang ngorok bapaknya, Bi, nindu me begini-gini deh. Iya, ngorok sedikit, tetapi kalau ngorok yang pecah pembuluh darahnya tidak seperti ini ngoroknya, ningku. Cuman kadang makin pelan, makin pelan, makin pelan. Rupanya jam 10.30 itu, ya nggak akan mungkin terbiarkan kita dia dalam keadaan sesak, makana kiamken ke ruangan ICU me begini. Kalau memang aku bilang ya semalam itu, udah tahu kita gimana penyakitnya. Masuk ruangan ICU ditaruh, tah apa-apa segala macam. Jadi, bas e mak nia ya, bagi katandu ndai, siap aku, Bi. Kek manapun nanti ke sananya kita semua bergeleran, kuat kam itu. Aku cerita ku man bapakndu rumah, aku salut liat mamaknya itu, ningku. Kuat dia lo. Aku kari, entah lo ku ngasup, adi misallah seperti ini ya. Tapi kuakap ya, harus juga kuat. Ngataken kata sirang. Kai nge kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Enggo seh me paksana, o Bapa. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis anakndu si nterem e. Peberkat kam sirang lanai pemulih. Ku ja nge kuaduken sedakna e Bapa i bas pusuhku. Enda Bapa, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagem Bapa, pinter me dalanndu, ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang dage kita Bapa, sirang Bapa, mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendiku. ermenek-menek, ula kam perciang. Sirang dage kita Bapa, sirang Bapa, mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah. Bujur kelengndu e Bapa, bujur Bapa, selamat jalan. Enggo seh me paksana, o Bapa. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis anakndu si nterem e, peberkat kam sirang lanai pemulih. Ku ja nge kuaduken senakna e Bapa i bas pusuhku. Enda Bapa, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagem Bapa, pinter me dalanndu ndahi Bapa si ni Surga. Tading Bapakku, kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam perciang. Sirang dage kita Bapa, sirang Bapa, mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah. Bujur kelengndu e Bapa, bujur Bapa, selamat jalan. Bayang aku nginget kam, gedang berngi kukuri kam, sabap kam si nampati aku.